Чна хабар гайивал, алатай гьафтеда чкадин самоуправленидин йикъан сергьятра аваз чӀехи классра кӀелзавай аялрин десте чкадин властдин къуллугърин кӀвалахдихъ танишарунин мярекатар кьиле фенай. Гъилевай гьафтеда школьникрин десте муниципальный райондин кьилин кӀвалахдихъ галаз мукьувай таниш хьана. Къе, 24 лагьай апрелдиз, райондин администрациядин къуллугърин совещанидилай вилик Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова аялар вичин кабинетда кьабулна. Абур райондин кьилин кӀвалахдин югъ башламиш хьунихъ таниш хьана. Ада мугьмандиз атанвай школьникар райондин кьилин тӀварцӀихъ атанвай корреспонденцийрихъ, чарарихъ, агьалийрилай къвезвай арзайрихъ, республикадин кьилин ва гьукуматдин министерствайрайни ведомствайрай къвезвай постановленийрихъ, къараррихъ, электронный къайдада документар кардик кутазвай гьаларихъ танишарна. Вичин суьгьбетда муниципальный райондин кьили райондин мал-эмени ишлемишзавай гьаларал, кьабулзавай къараррал гуьзчивал тешкилзавай къайдайрикай галай-галайвал ахъайна. Рабочий югъ 8-далай 5-дал жезва, ини кӀвалахзавай вахт гьам я. 12-далай 1-дал ял язавай вахт. Яни 8 сятин кӀвалахзава. Ну, гьамиша гьакӀ жезвач, са бязи вахтара лап геждал амукьзавай вахтар жезва. Са бязи вахтара совещанияр аваз кӀвалахал тун-тун Махачкъаладиз физвай вахтар ава. Жуьмя юкъуз чаз ихьтин мярекатар аваз, квез чизва хьи, День местного самоуправления, яни чкадал идара ийизвай органрин сувар тир, яни чи администрацийрин, хуьрерин, райондин, ахпа гьа суварал мярекатар аваз, чавай ихьтин кагъазар, гзафни-гзаф кӀвалах квекай ибарат я. Гьар са адаз вичин мажбурнамаяр авайди. Залай гатӀунна, специалистдилай хкечӀна. Гьабур вири ихьтин кхьенвайди, тестикьарнавайди, ни вуч авун лазим ятӀа. Гьи вахтунда, гьикӀ авуна кӀанда. Ну, кӀвалахрикай са хел язва къвезвай корреспонденция, чарар. Къвезва министерствайра, къвезва правительствода, къвезва чи агьалийрин арзаяр, гьабурухъ яб гузва, гьабурухъ кӀелзава, гьабуруз тайин тир жавабар гузва, гьабурал амал авуна, чна кӀвалах тешкилзава. Месела, ихьтин кагъазар за квез са кьве кагъаздихъ галаз танишарин куь. Инал ихьтин правительстводай кагъаз атанва 9 лагьай майдиз Бессмертный полк, гьахьтин акция тухузвайди гьар йисуз, квез чизва хьи. Гьа акция тухун патал гьар районра къалурнавай инсанрин кьадар тухун патал. Эвер ганва гьахьтин Дагъустанда площадьдал тухудайвал гьахьтин мярекат. Гьадаз талукь яз за тапшурмишзава сад лагьай заместительдиз, курироватьзавай и школайрин, культурадин кӀвалахар. Гьанал лугьузва за, ахтармиша кагъазда, куь вуч фикирар, теклифар аватӀа, чал агакьара. Ма гила квез таниш жез кӀанзаватӀа ихьтин. Ахпа ина гьар жуьреба-жуьре кагъазар ава. Гьар сувариз гьазурун патал ибуру тестикьарна правительствода ихьтин план. Гьа пландал бинелув яз чнани тухвана кӀанзава мярекатар. Гатфарин сувариз план тестикьарнава правительстводи, гьахьтин план чнани тестикьарун лазим я, районда тухузвай мярекатар. Ина ихьтин кагъазар, месела. Гьана рушари къалура. Ахпа правительство тухвана ихьтин заседание правительства. И мал-имени, яни имущество, чилер, и гьикӀ ишлемишдатӀа, вуч авуна кӀандатӀа, ахпа чавайни абуру истемишзава чи фикирар лугьун, гьахьтин, амма заседание тухвана правительстводи, абуру протокол агакьзава. Протокол агакьайла, гьелбетда, са райондин туш, вири районра ихьтин кӀвалах тухвана кӀанзава, гьадаз талукь яз ихьтин чар, яни мал-имени гьикӀ ишлемишзаватӀа, чилер гьикӀ ишлемишзаватӀа, гьам я. И энергоресурсар авайди я, газдин, экверин пул, чна гьар йисуз гузвайди, гьар вацра гузвайди я. Амма гун тийизвай хуьрерин тешкилатар, муниципальный тешкилатар ава Дагъустанда. И кӀвалах фикирда ава, контрольда ава правительстводин, гьабуру кхьизва лап чарасуз, 20 лагьай апрелдал кьван вири алатай вацран энергоресурсар ишлемишнавай экверин, абурун пул гун патал. Им гьадаз талукь тир ихьтин кагъаз я, килигиз кӀанзаватӀа квез. Ахпа квез чизва хьи, Махачкъалада базар канва, рынок. Ван атана? Гьадаз талукь яз Совет Безопасности Республики Дагестан ихьтин орган авайди, гьабуру къарар кьабулнава, вири базарар, вири инсанар гзаф кӀватӀ жезвай чкаяр, чӀехи торговый центрар ахтармишун патал, противопожарный безопасность гьикӀ хуьзватӀа, гьадаз фикир гун патал, надзор орган яз прокуратурадизни тапшурмишнава, ва чи полномочияр яз чна тешкилна кӀанзавай условияр, чазни ихьтин тапшуругъ атанва, гьадаз талукь яз ни ихьтин ам ава. Но заместителар чаз кьуд кас ава, гьар заместитель вичин хиляй кӀвалахзава: культура, образование, чилерин, управление сельской, хуьруьн майишатдин кӀвалахар, гзаф чӀехи кӀвалахрикай рахайтӀа, Оруджев Влад Сабидиновича вугва. Экономикадин, финансрин месэлаяр Темирханов Саид Мусиновича вугва. Архитектурадин, административный комиссиядин, градостроительный политикадин кӀвалахар Джаватов Аким Джаватовича вугва. И безопасности, хатасузвилин месэлаяр, профилактикадин месэлаяр, терроризм, экстремизмдиз Фатуллаев Абуталиб Бабаевича вугва. ГьакӀ ина ина ихьтин тапшуругъ гана и ам агакьарнава. Ахпа ихьтин кагъаз атанва чаз правительствода, республикадин имущество, яни чи районда са авай мал-имени, яни имущество, зданияр, чилер, са райондин туш, гьам республикадин имуществони ава, республикадиз талукь тир. Месела, центральный районный больницадин идараяр, вири больницаяр, вири ФАПар, им республикадин балансда ава. Махачкъалада районный центрдал къвезвай рекьер, им республикадин балансда ава. Районный центрдилай гьар са хуьруьз, хуьруьн поселениедиз физвай рекьер, им республикадин балансда ава. Им имущество я. Ахпа имущество приватизацияр, гьахьтин кӀвалахар фенвайди, физвайди я. Гьа имущество, месела, куьгьне зданияр жезва, ишлемиш тийизвай идараяр жезва. Гьабур гьикӀ ишлемишзава, республикадин, муниципальный, гьадаз талукь яз ни ихьтин кагъаз атанва, чпин фикирарни агакьарун патал, чи фикирар агакьарун патал правительстводиз чна теклифар агакьарна кӀанда. Исятда квез чизва хьи, мажибар карточкайра гузва, къвезвай мажибар карточкадал. Ава кьве банк, Россельхозбанкни Сбербанк. Гьадаз талукь яз гьи банкунай гьихьтин карточкаяр аватӀа, абурун ам гьикӀ жезватӀа, гьикӀ кӀвалах тешкилнаватӀа администрацийрини Сбербанкри, гьахьтин кагъаз атанва. Ахпа им атанва заявление, кӀвалахал эцигун патал. Гьа заявлениедиз килигун патал за тапшурмишзава управделамидиз. Килиг лугьузва идан нетижаяр, тежриба гьихьтин ятӀа, чирвал авани, авачни. Ахпа чаз гьайиф хьи, эхиримжи йисара гзаф оптимизациядин, сокращениедин месэлаяр хьанва. Инал алай республикадин структураяр, абур сокращение фенва, пенсионный фонд, социальный блокдиз талукь тир структураяр, соцзащитадин структураяр. Ахпа мукьварал отдел субсидий авай тир, субсидияр къачузвай, амма гьа отделда авайбурни сокращениедик акатнава, жегьил специалистар, пешекарар, гьайиф хьи. Ну, абурукай чавай пуд касдиз кӀвалах гуз хьанва, имани ахьтин са заявление, гьам кӀвалахзавай инсан, жегьил инсан я, 5-6 йисуз кӀвалахна отделда, гила сокращениедик акатна. Ада тӀалабзава чавай вичиз кӀвалах жагъурун. Ихьтин заявление ана къвезва. Имани гила чилериз гьикӀ ишлемишзава районда авай чилер, гьадаз талукь тир информация це лугьуз правительствода, им чна информация гуда. Гьанал тапшурмишзава Оруджев Влад Сабидинович, Альдеров Муслим Сиражудинович. И профилактика терроризмадин, экстремизмадин кӀвалахар тухузва, гьана Национальная антитеррористическая комиссия ава Дагъустандин, Совет безопасности ава. Гьабурун буржи язва Махачкъалада авайбурун рекомендацияр гьазурун, гьи кӀвалах тешкилда, гьи кӀвалах тухуда, органрихъ галаз, къанун-къайда хуьзвай, яни правоохранительный органрихъ галаз гьихьтин алакъа ава, гьа алакъа гьикӀ хуьда, гьахьтин рекомендацияр чал агакьарзава Совет безопасности, аппаратдин антитеррористической комиссии Дагъустан Республикадин, и рекомендацияр чна лугьузва агакьар вири АТК-дин членрал, вучиз лагьайтӀа чаз антитеррористический комиссия ава районда, ва хуьрерин кьилерал. Гьабур язва председателар антитеррористической комиссиядин, хуьрера авай ахьтин комиссия ава, гьаник акатзава участковый, духтуррин чӀехиди, школадин чӀехиди, директор. Ибуру хуьрерал тухвана кӀанда кӀвалах, гьахьтин комиссия ава райондани. Райондикни акатзава жуьреба-жуьре ихьтин къуллугъэгьлияр. Гьа рекомендацияр агакьарзава чна чи жавабдар къуллугъэгьлийрал, антитеррористической комиссиядин членрал, гьабуру гьа и рекомендацияр бинеда къачуна кӀвалах тешкилдайвал. Ибуру чна тамам жавабар гана кӀанда администрацияди. Ибур са къван почта я, за квез къалуриз кӀанзава заз, и, месела, жуьмя юкъуз нисинлай кьулухъ атанвай кагъазар я, и гьикӀ кӀвалах тешкилзаватӀа райондин администрацияда. Ибур зал агакьзава, зи хиве авай кӀвалахар, за агакьарзава чи структурайрал, заместителрал, гьабуру кӀвалах кьилиз акъудзава. Ина къвезва ЦӀийи Макьарин инсанрин арза, ни шумуд къул аватӀа. Ибуру лугьузва чаз экверин линияр чпин куьгьне хьана лугьузва, тӀалабзава чи къаришвал, яни вмешательство, главадиз лугьудайвал хуьруьн, электроснабжение, газоснабжение чи полномочийрикай я, чна шартӀар тешкилна кӀанзавайди я. Амма гьайиф хьи, чаз ахьтин пулар авач, ну гьикӀ ятӀани инсанрин арза я. Чна инал кхьизва заинтересованный службайрихъ галаз, яни и месэладихъ галаз алакъалу службайрихъ галаз ахтармишна, пландик кутуна, и кӀвалах гьялун патал. И цӀи тахьайтӀани къведай йисуз пландик кутуна, налогар артух кӀватӀна, и месэла гьялна кӀанда. 2 километрдиз кьван ЛЭП-ар, линия электропередач, дегишарун тӀалабзава халкьди, чи агьалийри. Ихьтин кагъаз, ихьтин обращение атанва, и обращениедиз фикир гузва. Ахпа прокуратурадин представление, прокуратура надзорный орган я районда ава. Законар гьикӀ кьиле тухузватӀа гьар са структуради, гьадал гуьчвал тухузвайди, контроль тухузвайди, надзор тухузвайди. Инал ихьтин комиссия авайди я по делам несовершеннолетних, чаз ахьтин комиссия ава районда. Гьа комиссиядин кӀвалахдиз фикир гун патал ихьтин решение, абуру чпин арада межведомственный комиссия авайди я, гьанин руководитель прокурор я. Гьадан решение агакьарзава райондал, чи вирида къуларла, прокурордин, ФСБ-дин, начальник РОВД-дин ва муниципальный райондин кьилин, главадин. Ахпа ина ихьтин протокол кьабулнава, и протокол кьилиз акъудун патал гьар са структурадиз вичин мажбурнамаяр ава, администрациядиз, прокуратурадиз, ФСБ-диз, РОВД-диз. Ва и протокол чна кьилиз акъудун лазим я. Яни кьабулнавай решение коллегиально, гьам кьилиз акъудун лазим я. Гьа межведомственный совещаниедал кьабулнавай къарар гьикӀ кьиле физватӀа, гьадаз фикир гузва прокурорди ам я. Ахпа представление атанва прокуратурадин. Эгер са нормативно-правовой акт, яни дуьз кьабул тавунваз хьайитӀа, гьаник гъалатӀар кваз хьайитӀа, прокуратуради ахтармишзава ва представленияр кхьизва. ГьакӀ ина, яни нарушение законодательстводин, са бязи законодательство гьамиша дегиш жезвайди я. Эгер чи администрацияди законодательствода, гьадал чи Российской Федерациядин, Дагъустандин законодательстводал бинелу яз гъалатӀ кваз хьайитӀа, ам кваз хьайитӀа, идаз фикир гузва прокуратуради ва кхьизва представление, представление эцигзава вахъ, ва гьам арадай акъудун патал нукьсан хьанва. Гьахьтин кагъазар ава. Ахпа инал мад са ихьтин разрешение ава туьквен эцигун патал, кагъаз, заявление ава. Туьквендиз разрешение гун патал, ихтияр гун патал. Ну, ина атӀуз ихьтин жуьреба-жуьре абур ава арзаяр. Ну, идан месэла икӀ я туьквенрин патахъай. Туьквенар эцигна кӀанда архитектурный пландихъ галаз, градостроительный политикадихъ галаз кьадайвал, дуьз гуьрчегдиз, вилик галай чка благоустроитьна кӀанда. Яз вирибурухъ галаз, вири туьквенрин иесийрихъ галаз договорар хьана кӀанзавайди я. Гьа договордал бинелу яз туьквенрин иесийри чпин туьквенарни эцигна кӀанда, туьквенар хуьн авуна кӀанда. Са вилик патар туькӀуьрна кӀандач, михьиз гьадан къвалав гвай территорияни, вилик галай, къвалав гвай, кьулухъ галай территорияни облагородитьна кӀанда. Ахпа гьялнавай месэла кагъазар ава, и кагъазар физвани, гьялна Махачкъаладиз ракъурнавай хьайитӀа, абур контрольдилай алазва. Месела, приоритетный проектар развития Республики Дагестан, квез ван атанатӀа, ихьтин приоритетный проектар авайди я, плановый кӀвалахар я гьар са рекьяй: медицинада, образованиеда, хуьруьн майишатда, чилерин, мал-эмени, чилерин месэлаяр, мал-эменидин месэлаяр, гьабур, гьадан иесивал авун патал. Ибур ахтармишна, чна дуьз информация ганва, гайидалай кьулухъ им контрольдилай алазва, за инал кхьизва секретарю в дело. Муькуь кагъаз чна чкадин органар, чкадал идара ийизвай, чпи чеб идара ийизвай органрин сувар хьанвай жуьмя юкъуз. И суварин къаршида жуьреба-жуьре мярекатар тухванва школада, школайра чи, ахпа турнирар тухванва, чи администрация тухванва, абур ава, мярекатар ава, торжественный ихьтин собрание хьанва. Гьа гьам авурдалай кьулухъ ихьтин план кьабулнавай чна, ни вуч авуна кӀанзаватӀа, жуьмя юкъуз чна тухванва, гьа и план, и постановление, кьабулнавай къарар акъудна кӀанда, ана ихьтин гуьчвиликай хкудна кӀанда. Яни в дело лагьана ихьтин ам ийизва. Ахпа Минстройдиз ганвай кагъазар ава, эцигнавай абурун идарайрин проектно-сметная документация дуьз яни, дуьз туш-ни, им ахтармишна чна, аниз гузва, аниз, архивдиз ракъурзава, илязва контрольдилай. Ахпа ракъурнавай ихьтин кагъазар, рекомендацияр для сведения, инсанриз чир хьун патал къуллугъэгьлийриз. Чи инсанар, чи къуллугъэгьлияр таниш хьанва по градостроительной политике рекомендацийрихъ галаз. Таниш хьайидалай кьулухъ ахпа чна има акъудзава, гуьчвиликай хкудзава, секретарю в дело кхьена ам ийизва. Ну, гьа икӀ ихьтин кагъазар ибур тамамарнавайбур тир и са йисан къене, са йикъан къене, гьакӀ ина ибур в дело лагьана чна акъудзава. Муькуь папкада, гила квез са жуьмя йикъан папкаяр къалурин. Ина ихьтин чна кхьенвай кагъазар, рази хьайи, рази тахьай, зал агакьзава чи структура, специалистри гьазурзава, месела, са кагъаз, гьам физва отделдал, гьам физва управлениедал, гьам физва заместителдал, гьабуру эцигзава виза, ахпа за эциг хъувуна къул ракъурзава Махачкъаладиз, я тахьайтӀа министерстводиз, правительстводиз. Им ихьтин кагъаз гьазурнава, квез чизва хьи, Сулейман бубадин музей канва, ам чна туькӀуьр хъувунва, ахпа гзаф инсанри, гзаф тешкилатри чпин патай куьмек яз благотворительный фондуниз пул ракъурзава. Гьабурукай сад инал Хив районди чпин патайни са 30 агъзур мад пул ракъурнава фондуниз, куьмек яз чи райондиз, къунши тир кьиляй. Гьадаз чухсагъул кхьена ихьтин кагъаз ракъурзава чна Хив райондин жемятдиз, Хив райондин кьилиз. Ахпа заместитель председателя правительства Толстиков авайди я, гьада дорожная карта кьабулна кӀанзавай чна, малиминни чилер гьикӀ ишлемишзаватӀа ва абурун гуьчвал гьикӀ тухудатӀа. Чна ахьтин дорожная карта кьабулнава, тестикьарнава ва гьа дорожная карта ракъурзава. Ахпа ина атӀуз, месела, Гасанова гьазурнава, ахпа Джаватов, Аким Джаватович килигзава, согласоватьзава, муькуь заместительди согласоватьзава, ахпа за разивал къалурзава. ГьикӀ ятӀани иник квез аквазва хьи, гъалатӀар хъижезмайди. И гъалатӀар туькӀуьр хъувуна, им проект я. Проектдал ахпа адакай дуьз чарчел акъуд хъувуна, им чна ракъурда. Месела, чил кӀанз гьа касди, яни чилин иесиди вичиз ихтияр це лугьузва. Ихтияр гун патал вичин процедура авайди я. Ихьтин кагъаздиз жаваб хьанва, и кагъаздал са шаклу месэлаяр хьайила, за и кагъаз гьялнавай, и кагъаздал машгъул тир, и тапшуругъдал машгъул тир инсанриз кхьизва, разивални гузва, а са вахтунда шаклу месэлаяр аваз хьайитӀа, прошу переговорить кхьизва, захъ галаз рахун тӀалабда. Им автобусрин патахъай образованидиз, квез чизва хьи, 11 автобус ава школьный учреждениера, средний школайра. Исятда мад са автобус хьанва совхоз Герейхановдал, 12 хьанва. Ахпа чи потребность, чи игьтияж гьикьван ятӀа къалурун патал, шумуд автобус аватӀа, гьи йисаринди ятӀа, чна правительстводиз ихьтин сводная таблица ракъурзава, чна чар кхьизва. Адал къул чӀугуна ракъурзава. Квез чизва хьи, гьар йисуз отопительный сезон, куь школайра отопление авайди. 15 лагьай апрелдиз чи отопительный сезон куьтягь жезва. Исятда куьне фикир гайитӀа, школайра батареяр чимизмач, вучиз лагьайтӀа хкатзава, вичин къайда авайди. Гьа къайда чна гьикӀ кьилиз акъуднава, отопительный сезон гьикӀ куьтягьнава чна, Министерство строительства, архитектуры и жилищно-коммунального хозяйства республикада, гьабуру мониторитзава ситуация. Гьадаз талукь яз чна ихьтин постановлениени кьабулнава, чна гьадал бинелу яз кӀвалахни тешкилнава, гьахьтин информация гузва. Яни им ихьтин адакай ибарат я, сифте проект гьазурзава абуру. Проектда вири и кӀвалахдал машгъул тир инсанри чпин визаяр эцигзава, ахпа за къул чӀугвазва, яни разивал къалурайла. Эгер зун рази тушиз хьайитӀа, за лугьузва, и месэла туькӀуьр хъия, и месэлайриз фикир це хъия. Ахпа туькӀуьр хъувуна, гьабуру заз ихьтин дуьз проектдал бинелу яз дуьз чар ракъурзава. Ахпа чна гьам министерстводиз ракъурзава, мад гила таниш хьухь. КӀаник квайди проект я. Ингье месэла, ингье ихьтин проект, Гаджимурадован Асалтхуьруьн обращение ава, гьана газдин месэлаяр, гьайиф хьи, 14 лагьай йисуз республикадин тухванва газдин цӀарар, газдин линияр. Амма гьайиф хьи, гила ахпа йисара, 15 лагьай, 16 лагьай, 17 лагьай йисара бюджетдик кутунвай пул, республикадин бюджетдик кутунвай пул ахъай тавунин себеб яз, са бязи куьчейра газ хьанва, са бязи куьчейра газ хьанвач. Гьа куьчейриз газ инсанри чпи тухванва. Гьадан арза яз абуру лугьузва чаз агьалийри, куьтягь тахьанвай, газар гъун тавунвай Асалтхуьруьн мегьлейриз газ гъун патал. Ина ихьтинбур ава. Мегьледилай кӀвализ инсанди вичи гъизвайди я, мегьледал гъана кӀанзавайди я, гьам гьи программада аватӀа. Им федеральный целевой, республиканский целевой программа тир. Гьахьтин программа ава, федеральная программа устойчивого развития села, гьам тестикьарнава республикадин, гьадал бинелу яз. Амма гьайиф хьи, эхиримжи йисара пулар тахьун себеб яз газдин цӀарар чакай гъиз хьанвач. Идан арзадиз чна жаваб кхьизва. И проект гьазурнава, проектдихъ галаз санлай къачурла зун рази я, амма ихьтин жуван фикирар лугьун хъувуна, ибурни кутун хъувуна, абур ракъурзава чна Асалтхуьруьн гьа и касдиз, арза кхьейдаз. Муькуь арзадиз къачун чна, им ЦӀуюхуьруьн школадин коллективди хьтин арза ава, муаллимрин къуларни алаз, чпиз куьмек гун строительстводин патахъай, дакӀарар дегишаруни, къав дегишаруни ва маса месэлаяр. Ахпа гьелбет им чал къвезва и кагъаз, чна чи строителрални образованидиз гузва тапшуругъ ахтармишун авай гьал, гьикӀ аватӀа чи бюджетдиз килигна, чна жаваб гузва. Ахпа зун и проектдал рази хьанвач, за замечанияр гузва, туькӀуьр хъувун патал. мукьварал, анал чилер къубуда, ГъацӀаларинни Кьасумхуьруьн сергьятда хъвадай яд къубудик акатна лугьуз. На чна комиссия ихьтин тешкилна чи структурайрикай ракъурнава чкадал, ахпа къубудин ана атӀуз физвайвал рехъ кьунва. Ибуру лугьузва чна рехъ ахъайнава, сеткаяр ахъайнава, къубу михьнава, амма цин месэлаяр чавай гьялиз хьанвач. Ахпа ибуру жаваб кхьизва. И жаваб яни гьакъикъат яни, дуьз яни, дуьз тушни лугьун патал, фикир тавун патал, ингье Жабраил Гамзатович ава, чна ракъурзава телевидение, и арза инсанри атанвайди ахтармишнани, ахтармишначни, дуьз ахтармишнани, ахтармишнач лагьана, за кхьизва Аслановаз: прошу срочно осветить и проблема. ГьикӀ гьялнаватӀа. Яни ина ихьтин кӀвалахар я, абур санлай къачурла, ина ихьтин кагъазар ава, постановленияр ава, чилерин абурун акъудзава, инал гзаф чи идарайриз, са бязи идарайриз зелёнкаяр авач, гьабур авун патал, ахпа и компартиядин векил авайди Махмудов Махмуд Гаджулаевичан, абуру аквадай гьаларай Народное собраниедал ахтармишзава чилер ишлемишунин месэлаяр, гьада тӀалабнава чавай информация гун, чи районда гьихьтин чилер ава, федеральная собственность, республиканская собственность, лесной, амма гьа чилерин категорияр гьибур я: пашни, пастбище, ахпа орошаемый, неорошаемый. Гьадан ихьтин мониторинг авуна, информация гьазурна чи отделри, структурайри, гьам чна ракъурзава. Ахпа чна ракъурай информациядал гьабур ахтармиш хъийида, ахпа гьадал бинелу яз законда эгер дегишвилер тваз хьайитӀа, о земле и так далее, и так далее, информация галачиз и закондин месэлаяр гьял жедай туш. Ина ихьтин кагъаз, им проект я, разивал ганва, амма иник гъалатӀар кваз акурди туькӀуьр хъия лагьанва. Ибурни пуд къайдадин абуру чарар лагьайтӀа, входящая, исходящая корреспонденция, чна гьялзавай месэлаяр, в дело ракъурзавай месэлаяр, чаз атана тапшурмишзавай месэлаяр. Има са йикъандивай, йикъалайни нисинлай кьулухъ жуьмя юкъуз атанвай почта я, за агакь тавуна себеб яз, за кӀвализ хтана, кӀелна, гьялна, гьялзавай месэлаяр авуна, замечанияр эцигна ганвай. Исятда электронный документооборот, яни и чарарилай электронный къайдада элячӀун патал. Месела, има глава и правительстводай къвезва икьван корреспонденцияр, администрация главы и правительства. Ахпа глава администрации муниципального района, ахпа Народное собраниеда, министерство, ведомство, федеральная структураяр, на согласование, на подпись, входящая служебная корреспонденция, прочее, дать поручение. Яни завайни ихьтин айпад гваз, им зун гьамиша гвайди я, зун агакь тавуртӀани, зун кӀвале килигзава, рекье килигзава. Допустим, администрация главы и правительства Республики Дагестан. Вот, пожалуйста. Идаз лугьузва СЭД. Электронный документооборот. Ингье чав чарар гван, и чарар тӀимил хьун патал, чавай электронный къайдада ам авун патал, гьар са структурада личный кабинетар ава, отделра, управлениера. Чаз къвезва кагъазар, чна тапшурмишзава, гьана атӀуз хквезва. Месела, администрация главы правительства Республики Дагестан. Ихьтин кагъаз атана, группа, письмо правительства Республики Дагестан от Юсуфова Райдина Айдакадиевича. Им вице-премьер я, министр экономики и территориального. Проект плана мероприятий по устранению с 1 января 18-го года неэффективных налоговых льгот, понижающих ставок по налогам в Республике Дагестан. И кагъаз атана 21 лагьай апрелдиз. За гила ам тапшурмишзава. 24 лагьай апрелдал срок исполнения за гана кӀанзава. Ни ихьтин тапшуругъ ава, ина низ вуч ганатӀа кхьизва. Гила им вуч а кагъаздин вичин манадихъ чун таниш я. Ингье а кагъаз вич. Министерство экономики и территориального развития Республики Дагестан в соответствии с пунктом Б раздела 1 плана мероприятий «Дорожная карта» по исполнению обязательств, установленных пунктом 2 постановления правительства Российской Федерации, представляет проект плана мероприятий по устранению с 1 января 18-го года неэффективных налоговых льгот. Налогар, са бязи налогар чна кьабулзава, чкадин представительный органди, яни депутатрин собраниеди. Гьахьтин, яни бегьем тушир, тамам тушир, инсанар нарази жезвай налогар аваз хьайитӀа, чаз абур ихтияр ава кьабул тийидай, тӀимилардай абурун ставка, коэффициент. Ихьтин кагъаз атана. Гила инал ихьтин планни, чпин кьабулнавай план. За чидай гьалда ихьтин план кьабулна кӀанда чнани. Гила за тапшурмишзава, ни исполнителар. Экономикадин месэлаяр ни гьялзава чна? Заместительди, яни? За адаз тапшурмишзава. Ина фамилияр ава: Абдулазизов, Альдеров, Аминов, Аминова, Асланов, Бабаев ва икӀ мад. Яни чи управленийрин, отделрин руководителрин фамилияр ава. За абурукай гьа и кагъаз низ ам ятӀа, гьадаз тапшуругъ гузва. Исятда килигин, Темирханов инал, ина Темирханов. Так, Темирханов ава, ида контроль идал лагьай гаф я. Ахпа ина хьана кӀанзавайди Качаев, начальник управления финансов и экономики, гьадал тапшурмишзава. Ва хьана кӀанзавайди начальник отдела яз экономики Вагабова. Аквазвани квез Вагабова? Гьинал? Ингье Вагабова. Яни пуд касдал тапшурмишзава. И пуд касди и кагъаз, яни атанвай тапшуругъ ахтармишзава, гьялзава, контрольдал ала Темирханова, сад лагьайди уже. Ахпа за инал кхьизва готово. Ахпа за инал кхьизва. Ахпа. Вот сроки. Весьма срочно, оперативно, ежедневно, ежеквартально, в соответствии со сроками. Срокар 24 апреля къалурнава, за икӀ кхьизва. В соответствии со сроками готово. Гила текст кхьена кӀанзава. За адаз вуч тапшуругъ гузватӀа. За лугьузва: прошу рассмотреть. Гана? Готово. Гила за ам кардик кутазва. Кардик кутун патал в работу. Инал кхьена работа. Ника. Им фена. Ина атӀуз акъатда. Гила муькуь ама, месела. Вот, допустим, план мероприятий по подготовке и проведению праздника в Республике Дагестан Весны труда в 17-м году. Им 14 лагьай апрелдиз атанвай кагъаз я. Ина къенин срок ала, им за квез тунвайди гила. Резолюция, за резолюция эцигна кӀанзава. Прошу обеспечить реализацию плана мероприятий. Прошу обеспечить. Так. Ина атӀуз заз туш къвезвайди кагъаз, амма муькуь муниципальный тешкилатризни къвезва, квез аквазвани, балаяр? Гьана атӀуз гузва ихьтин тапшуругъар. Прошу подготовить согласованное предложение. Ва икӀ мад. Ахпа зун килигин гьана вуч аватӀа, чаз килигун патал ина чаз аквада. Ина ихьтин план я кьабулнавайди. И пландал бинелу я чна чи план авун кӀанда, гьакӀ ина за инал икӀ кхьизва исполнителям. И кӀвалахар курироватьзавайди Оруджев Влад Евгеньевич я заместителем, гьинал чаз килигин кван, гьинал Оруджев. Аквазвани квез? Ингье, им яни? Гьадал тапшурмишзава, за ихьтин отделрал, структурайрал, управленийрал тапшурмишзавач, ада вичи гьабур кӀватӀна, вичи предложенияр гузва. За эцигзава готово. Ахпа ина атӀуз за кхьизва: прошу обеспечить исполнение. Яни кьилиз акъуд лагьай гаф, обеспечить исполнение. Готово. Срокар инал къейдна. Ахпа в работу. Ам адал агакьда, гьам компьютердиз килигда, вичел агакьнавай тапшуругъ, ахпа чал гьялна заз хквез хъийида. Яни и къайдада исятда яваш-яваш чун электронный документооборотдал къвезва, и чарар тӀимил хьун патал и къайдада кӀвалах тешкилнава. Гьелбетда, зун гьамиша агакьзавач, гила килигна, администрация главы правительства Республики Дагестан 186 документов атанва заз. Не рассмотрено 172. Ибур килигиз агакьна, ибур килигиз агакьнавач. От главы администрации атанва икьван кагъазар. Допустим, Магомедов, запрос не соответствует посланиям главы Республики Дагестан от 21 марта. Ибур гила, чна гила кутазвайди, кардик кутазвайди. Прочие документы ава, гила килигин прочие гьибур ятӀа. Дагимуществодин, правительстводин, ахпа переписка, рекомендации органов в сфере профилактики терроризма. Ва икӀ мад, ина атӀуз къвезва гьар жуьре кагъазар, ибур вири кагъазар я. Гьар са кагъаз за икӀ рекье туна кӀанзава. Килигна, ина кӀанда. 1000 кагъаз. Ахпа архив. Ибур архив, ибур тамамарнавайбур я. Тамамарна, ибур списатьнавайбур. ГьакӀ жезва, яни гьа идал чна ам ийизва. За ихтияр ава икӀ поручение гуда. Допустим, дать поручение. Вот Асланов Джабраил Гамзович. Ихьтин кӀвалах я, и кагъазрихъ галаз алакъалу яз, чи тапшуругърихъ галаз, абурухъ галаз алакъалу яз. Суьгьбет физвай арада муниципальный райондин кьилив жуьреба-жуьре месэлайрай агьалияр атана. Школьникриз инал чпин вилералди муниципальный райондин кьили, администрациядин къуллугърихъ ва атанвай мугьманрихъ галаз кӀвалах тухузвай ва месэлаяр гьялзавай къайдаяр акуна. Александр. Ацукьна. ГьикӀ ава куь кефервал? Вучиз? Сагъвал гьикӀ я куь? Шукур Аллагь. Куьн акъатна эхир? Зун аялди 2 гектарди чил гвайди я. Ам гьакӀ техил це, гила гьадаз къелемарни къачуна багъ кутаз кӀан, йикъара къубунни ремонт ийиз тунвайди я. ГьакӀ хьайила гьам на 49 лет оформить Женскийда хьана. Ам гьи советдиз жезва? Вини СтӀалдин. Гьа чил аялди ишлемишзавайди я? Ишлемиш, багъ кутаз кӀанзавани? Багъ кутаз, къелемарни къачунвайди. Хъсан кӀвалах я ман, бес чал арза агакьнач кьван. Арза агакьнавани куьне, главадиз лагьанвани, главадал агакьнавани арза? Ва хуьруьн главади. Ва, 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 ада арза ганвач. Арза гьинал гун патал, чил гун патал вичин ихьтин процедураяр авайди, гьерекатар авайди, заявление кхьизвайди я, ахпа межеватьна кӀанда, кадастровый номер, гьахьтин кӀвалахар авайди, гила квез а кӀвалахар чир жедач, Жамалдин халу. Гьама гьинал арза, гада гьинава? Гада кӀвале авайди я, кӀвале авани? КӀвалахарзавайди я гьанра, вичин. Жегьил итим я, гьадагай гафуна икӀ атана рахаз, ахьтин ам, викӀегьвал авай туш ман вуч я. Жамалдин халу, чна икӀ ийин. Гада китӀа викӀегьвал авачтӀани тура, арзани галаз атура, ахпа чна тапшурмишда гьа хуьруьн главадал, кавхадал. Гьадал чна куьмек гуз тада. Гьам дуьз хъсан кӀвалах я, багъ кутазватӀа. Багъ, къелемарни къачунвайди я, ядни йикъара ам кавшдиз пул гана, коллективно хвелна ремонт авуна туькӀуьрнавайди я, я багъ кутаз жедай чка я. Багъ кутаз хьайитӀа хъсан кӀвалах я. Гьана гьуьжет алай чил туш, азад чил я, гададив гвай чил я. Инсанар цазвай чка я чан. Цазвай чка я. Гьадаз гьам ам ийиз кӀанзава, вичин кӀвачиз ягъиз кӀанзава. КӀвачиз ягъиз кӀанзава. Хъсан кӀвалах я, Жамалдин халу, зал арза агакьрай, гьам чил гьинал тайинардайвал, главадиз тапшурмишдайвал и кӀвалах. Ви адаз арза кхьизвани, ваз кхьизвани? Арза кхьихь, Жамалдин халу. День местного самоуправления чна тухуз жезва чи аялри. Къени жез кӀанзава чи кӀвалах тухуз. Чна гьи кӀвалахзаватӀа, куьне гьи кӀвалахзаватӀа. Ахпа инал хьтин гьа и корреспонденциядиз талукь яз гьял тахьанвай месэла ава. Ахпа, Низам Асланович, квез августдиз ядаз кьуд кӀан хьуй теплицадиз. Та чун аялри проверка ийиз. А? Заявитель. Ну, заявительдихъ яб гун чна, ахпа амай кӀвалахар ийида. Давай. Тура. Субботадин юкъуз, субботникдин вахтунда вуч российский. За агъа чи Мачид агъа остановка эцигзава. Гьа трассадин къерехда, заз ягъиз кӀанзава профиль, металлопрофиль. 32 тысячи рублей пул гана за, СтӀалрин къвалав хтана кӀвалах башламишай вахтунда. Гьа къуншидихъ галаз авазва ана чумбурар, гьахьтинбур, гьабурни акъудна за михьи авуна. Ахпа сетка аваз гьана агъуд лет 15, 17 сотых зи участок я. Гьама исятда советдин хозкнигарани аваз 17 сотых. Налоги я платил за 17 сотых. Ана изя МФЦ-да ава, ана стадия разработки абур, зелёнки, кӀвалин сад. Ахпа атана, кӀвалахдай вахтунда, ана агъуз сеткадин къене патачна фурар гъуьна, усадьбадин къене агъуз, сантиметров 20-30 къене. АкӀурна са столба агакьна хьун. Ахпа атана и ама чи архитектор Мустафа, ада лагьана и кӀвалах акъвазра. Вучиз? Бес лагьана, вун лагьана уступать хьана лагьана виликдай. Уступать хьана. От оси трассы до моего изгорода 16 метров. Ам дуьз фикир туш куьне лазим. От оси трассы это другой вопрос. Им гьа параметрар соответствовать авайди. Ахпа гьана 8 метр хьана кӀанзавайди кӀаниди. Чи пуд хозяйство гьана, гьа параметр авай, 16 метр. Гьана винелди вун до Алпана, до заправки. Все отнесены, рекье атанвайди 3-4 метрдин разница, зи кӀвале, зи. Гьа остановкадин столб акъвазнавайди, столба, гьана агъуз фенвайди сетка. 15-20 йис гьакӀ авай. Гьа михьи авур вахтунда адаз акунва, как будто бы я выступил, вот, вилик атанва, цӀийи шад, допустим, атанвай хьиз аватӀа. Нет, гьабур тахалахтарарни хьана, гьана юцӀу хьана, шумуд йис гьакӀ аваз. Гъавурда кьуна. Заз кӀанзава гьана благоустройство авуна, куьнени гила мад лугьузвайди я, туькӀуьра, гьарда вичи абур. Гьа остановкани за зи гъилералди ремонтарнавайди я. Гьана цинвай кӀарасарни зи кӀваляй гьана цинвайди я. Вири за гжеда уход, кӀанда хабар хъийидан глава администрациядивай. Пожалуйста. Али халу, куь дуьз инсан я, са шакни алач. За яб гун кван, шумуд сотых чил ава, Али халу? 17 сотых авазва. Типа хозяйственный ктабда? Зелёнка шумуд чил, шумуд сотых? На 17 сотых ава. На 17 сотых. 17 сотых. Вуч ганвайди 17 сотых? Адаз последний зелёнка урах зи рикӀел аламач. Ну, за чидай гьалда гузвай 15 сотыхар я кьван вирида. Зелёнка 18. А, Низами? Кутунвайди, Нариман Шамсудинович, кутунвайди фадлай. Фад кутунвайди. Фад кутунвайди. Кутунвай вирибуру. Гила кӀвалах, Мустафа Гузарович, вучиз куьне ихтияр ганач? Так, Нариман Шамсудинович, вот воскресенье югъ тир, за просто суббота заводун базар къвазни бывает, халкьари са бязи ихьтин кӀвалахриз куз рейдовый проверка авун. Гъадав фидайла кун сетка яз. Ко абур яна, турбаяр яна. Зун за им ни ийизва, вуч ийизва, ни за шикиларни яна. Метр отступает от соседнего участка, наружу. Хотя бы за шикилар. Бес зи сотыхар икӀ, 100 сотыхар за стешна за метр кутахъ. Я чан, Алихо, метр патахъ. Метр кутахъ. Вуч налаз схема гьана я, яна шикил лазва. На кьулухъ отступать хьун. Чна икӀ, ма, сад вахтарни ава чна, аяларни ава. Чна икӀ, чна икӀ. Сад лагьайди куьне по хозяйственный ктабдай выпискадай за вугуце информация. Куьне, ама, Мустафа Базарович, гьакъикъат гьикӀ ятӀа, гьикӀ хьана кӀанзаватӀа, юридически обосновательно заз гьазура. Ахпа чна инал кьилди са решение кьабулда. Заз кӀанзавай кӀвалах сад я. Али халу, амай юлдашни талукь я. Мустафа Базарович, на гьадаз реагировать авуна, гьа кӀвалахдиз къимет гана, гьанал фин, им хъсан кӀвалах я. Амма эхирдалди кӀвалах инсанарни нарази авуна кӀандач, ахпа чи рекьерни кьаз туна кӀандач садавни. Гьана атӀуз Агъа СтӀал Къазмайрин, ама, Низами Абдурахманович, кьуна вучилер. За чизва 15 сотыхар ганвайди. И халди гила 2 сотых кьуна куьне адаз узаконить на 2 сотых. Ана вад-ругуд сотыхар кьуна узаконить тавунвайбур ава. Чи гьукуматди чил ишлемишзава, я налог гузвач, я са лах гелкъвезвач, я са къелем кутазвач, я са хъач кутазвач. ИкӀ дуьз жедай туш. ИкӀ дуьз жедай туш. Гьа рекьин къерехар квез кӀанзни, дакӀанзни, абур гьикӀ твада хъийиз твадайди. Гьанал незаконный строениярни ава. Ну, за квез авай гаф лугьуз, садазни разрешение авай туш. Эцигнавай идараяр, заправкаяр, анал алай туьквенар, мойкаяр, муькуьбур, садазни разрешение авай туш. Эцигнавайди гила чи инсанар я, гъавурда кьад лагьана чеб, тӀимил кьван пул хьайила кьулухъ твахна, эцигзавай шейни дуьз эцигда лагьана, гила килиг Къазмайра яна атӀуз фида туьквенар, сад санихъ фена, сад санихъ фена, сад кьакьанди, сад куьруьди, сад ихьтин аскӀанди, сад кумахи эцигна, сад къванцикай эцигна. ИкӀ дуьз туш. ГьакӀ ина идаз къимет гана кӀанда. Гьавиляй чаз районда ихьтин службани авайди, архитектура, гьада дуьз къимет гузвайди я, гана кӀанзавайди я. Эгер закондихъ галаз кьан тийиз хьайитӀа, чилер кьадай ихтияр, заз гьикьван закай хъел атайтӀани, Али халу, за ихтияр гудач. Гьавиляй куьне заз выписка авач пана. Мустафа Базарович, куьне заз законно гьикӀ хьана кӀанзаватӀа заз гьазура, ахпа, Али халу, чна инал ацукьна са решение кьабулда. Ина абур гьуьжет алай месэладин шагьидарни хьана ва и месэла гьялзавай, жагъурзавай рекьерин шагьидарни хьана. Инал лагьай абурухъ галаз алакъалу яз, лагьай фикиррихъ галаз алакъалу яз. Сад лагьайди, Магомед Мирзоевич, и ситуация квез чизвани? Вири и авай гьал квез чир хьана кьван. Ни вучиз, сад лагьайди, иесивал авунвач, ни гьихьтин иесивал авуна кӀанда, гьихьтин протоколар, предписанияр кхьена кӀанзаватӀа, заз перечень. Зун гъавурда авай, им четин месэла язва, вучиз лагьайтӀа 20 йисалай виниз я са бязибурун кӀвалер алаз инал, паруяр алаз. Паруйрин патахъай зун рахазвач. Ну, чил кьаз, мадни вилик физ. Бес къубу михьна кӀандачни пака? Такой са наводнение жеда. Бес са инсандиз килигна михьиз хуьр адак катда. ИкӀ дуьз туш кьван. Гьавиляй куь по хозяйственный ктабра, архивра вуч абур аватӀа Кьасумхуьруьн, Агъа СтӀалрин советдиз талукь яз, вири информация кӀватӀна чав агакьара. Гьана чи комиссия хьуй, зун хьуй председатель комиссиядин. Мад нормативный актар тавуна. Тамамдиз гатӀунна, вини кьилихъай, атӀа кьилихъай, яна карта. Фамилиярни кхьена. По хозяйственный ктабда гьикьван ава, архивдай гьикьван тир. Шумуд гектар, шумуд сотых чил ава. Гила зун рахазвач, 5 сотых кьунвайдавай, 5 сотых хъал лугьузвач, ишлемишрай вичиз. Ну, рехъ хъана кӀанда кьван. Рехъ хъана кӀанда кьван. Ну, са 2-3 метр хъана лазим туш. Бес туалетар вири къубудал жеда, къаналдал жеда. Вучиз са касдиз къулайвал жезвайди, амай халкьдиз зарар жезвайди? Гьина ава Роспотребнадзордиз кхьенвай кагъаз, гьина ава. Административный комиссиядиз атанвай материал гьина ава. Судар, судар я, молодцы. Судар вичи физвайвал фирай, а куьне авунвай, авуна кӀанзавай кӀвалах авуна кӀанда кьван. Бес земельный контрольдик ян кутазвач, хуьруьн земельный контрольдик ян кутазвач. Ян ийизва чи кӀвалахар. Гьавиляй, Жабраил Мурзаевич, куьне и гьафтеда и ситуация вири гьазур хьана и службайрихъ галаз, освещайте от и до. Къалура къацӀанвай чкаярни, чиркин чкаярни, Къачунибур иеси лагьай: архитектура, УМИЗ, главы сельских поселений и административная комиссия. Къачуна къведай иеслен юкъуз заз куьне лагь, куьне вуч авунатӀа. Вири квез вуч хьана кӀанзаватӀа, вири ихтилатар авунва, понедельник вы докладываете. Владимир, куь, Аким Джавадович, куь по административному, доложите мне, пожалуйста, в понедельник. Гуьгъуьнлай школьникрин делегацияди райондин администрациядин совещанидин ва гуьгъуьнлайни административный комиссиядин кӀвалахда иштиракна. Ина абур гьуьжет алай месэладин шагьидарни хьана ва а месэла гьялзавай, жагъурзавай рекьерин шагьидарни хьана. Совещанидилай гуьгъуьниз муниципальный райондин кьили школьникар СтӀал Сулейманан цӀийиз туькӀуьр хъувунвай кӀвализ музейдиз тухвана. Шаирдин хайи йикъалди акунвай гьазурвилерихъ галаз танишарна. Ина цӀийи ам гъанва, рехъ квез акунва кьван. Им чаз фикир ава, ина атӀуз, Къубан СтӀалдал физвай рехъ асфальтировать авун. Вучиз лагьайтӀа, чаз Кьасумхуьрел и Терсепулдин, Мугдин вилик квез аквазва кьван машинар гьикьван гзаф жезватӀа. Ина атӀуз гила физвай инсанар икӀ фидач ятӀа Махачкъаладиз, физвай инсанар ина фида машинар. Къубан СтӀалдилай икӀ хтана ина атӀуз физ жеда. И чкаяр гьяркьуь авуна, лап гуьтӀуьзвай тир. Мадни хъийидайди, гьяркьуь хьана кӀанзавай, къе чна ийизвай ихтилатар гьакӀни тир. Самозахватар тахьун патал, рекьер кьун тавун патал. Ахпа има я заз герек авай туш, я лацу инчиз герек авай туш, я Низам Муслимовичиз герек авай туш, чи халкьдиз герек авай тир. Гьяркьуь хьайила, са патан хьайила, хъсан я вириз. ГьакӀни и кӀвалахар тухузвай тир. Чун исятда музейдални вижда. Куьне фикир ганватӀа, лотокар вири-вири дуьз жезвач, марф къвайила яд фидайла хьанва. Первоначально ишкид цана кутуна, Нариман атана кулам ква. Гила и рекьин къерехар, гьар мегьледиз абур, ругуд чкадал, и вичин ава, квез акуна, къазмайрани аваз, инахъди бубаракар авачни, освещениеяр абур аваз, гьахьтинбурни авайди. Абур гила чна кьуд чана жеда, кьвед куь территория, ЦӀийи хуьруьнни, алай чкадални са винидихъ жеда. Амма абур чна инихъни хкин хъийида, безопасность. Понятно. АкӀ чна икӀ, исятда музейдал фин, балайриз мекьизва, мекьи хьанва. Гьанал фена квез музейдиз килигиз кӀанзава? Гьанал килигна, ахпа чна куь рекье твада. Къе аялар захъ галаз, муькуьнлай. За и кӀвалах сад ахтармишзава. Чак квай гъалатӀар къалурзавайди чи аялри, школайрин аялри. Кьасумхуьруьн, Кьасумхуьруьн абур авач. И музей ихьтин чӀуру инсанри цӀай яна кайиди шаз. Ахпа вирибуру куьмек сад авуна, музей ам хъувуна, туькӀуьр хъувуна. И чкаяр туькӀуьрнава, машиндиз ихьтин чкаяр хьанва, ибур авуна. Идахъди чна рекьерни туькӀуьр хъувунва. Музейдин директор я. Абур замечательный кӀанзава, кстати, акуь. О, ихьтин сандухар авайди чи кӀвале раньше. Тамамарнавай кӀвалахрихъ танишардайла, школьникрин экскурсиядин десте Агъа СтӀалдал районда амай Ватандин ЧӀехи дяведин эхиримжи иштиракчи Къазимегьамедов Гьажимегьамед яшамиш жезвай куьчеда къекъвена. Им чи амай са ветерандин кӀвалел физвай куьче я. Гьайиф хьи, чаз сад я амайди, Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчи Гьажимегьамед бубадин. Чна ахьтин къарар кьабулнава ветерандин анал физвай куьчедани къир цун. Гьавиляй Низам Ведерханович, за квевай тӀалабда дефектный акт авуна, гьисабна чарасуз, кӀуьд лагьай май жедалди, къир цад кьван кӀанда. Чна план туькӀуьрнаватӀани, жагъурда чна ахьтин мумкин ина къир цада. Са кӀвалах заз квевай, квез лугьуз кӀанзава, и рекьин къерехар, и чкаяр, ибур инсанриз лагьана, чпи ахчурай, эгер чпиз къир цан кӀанзаватӀа. Гьа кӀвалах куьне ая, амма дефектный акт ихьтин аман галаз, куьне чав агакьар, и кӀвалахдин иеси ийидайла, ина къир цадайла. Ина вуч авун кӀанзава, ина вуч къанал авайди, вуч авайди? Къанал. Булах яди, Нариман Шамсудинович, къвезвай источник. Гьабурни дуьз къайдада авуна. Хъийида, чна абур вири кьилиз акъудда, заз квезни чухсагъул лугьуз кӀанзава, конечно, им чӀехи кӀвалахар куьне цӀинин са чи хуьруьн къене чаз куьмекар гана, квелай Аллагь рази хьуй, куь чан сагъ хьуй. Гьам чи халкьдин квез гзаф тир чухсагъул лугьузвайди я. И кӀвалахни им чи Гьажи Мегьамед халудин рикӀик кумай кӀвалах тир. Гьамни куьне кьилиз акъуддайда, чарарни кхьенвай тир, рикӀик кхьенвайди, цӀи капӀзавач лагьайла. Ну, гьикӀ ятӀани чна куь куьмекдалди куьне чаз ихьтин такьатар жагъур хъувуна, и чкани алай йисан 9 лагьай майдалди хуьре кьазва чна къейд ийизва. Чухсагъул квез гена. Куьне Гьажи Мегьамед буба хуьх. Адаз сагъвал гуй, ярдур туй, уьмуьрар гурай, а чна гила чуралай кӀвалах ийида. Райондин кьилин йикъан кӀвалахдихъ таниш жедайла, жегьил районэгьлийриз райондин администрациядин столовыйда нисинин тӀуьнар гана. Йикъан таниш хьунрин, къекъуьнрин нетижаяр школьникри элкъвена хтайла, райондин администрациядин гьаятда чаз раижна. Зун ученица я Кьасумхуьруьн юкьван школадин сад лагьай школадин. Къе чун атанва иниз таниш хьун патал чи главади Нариман Шамсудиновича кӀвалах гьихьтинди я ва гьам ахтармишун патал, килигун патал. Къе совещаниеда иштиракна чна. Совещание лап бегенмиш хьана, амма са писвал ава, авур кӀвалахар инсанриз лагьай чпин кӀвалахар дуьз кьилиз акъудзавач. Зун Юзбеков Халар я, Кьасумхуьруьн юкьван сад лагьай школадин ученик. Чун къе СтӀал Сулейманан музейдизни фена. Ана реставрациядилай куьтягьайла музей хъсан туькӀуьрнава. Куьчеяр гьяркьуь авунва, музейдихъ агакьзавай. Машин хъсан туькӀуьрнава, реставрация авуна. Къенени вири туькӀуьрна. Заз бегенмиш хьана гзаф. Самедова Аният, Кьасумхуьруьн сад лагьай юкьван школа. Зун къе иниз атанва чи классда авай аяларни галаз. Чун къе сифте главадин приёмдал фена, ахпа чун кӀуьда совещаниедал фена, совещаниедални образованиедин вопросарни хкажна ва масан хуьрера авай проблемайрикайни рахана. Совещание куьтягь хьайила, чун вири Нариман Шамсудиновичан кабинетдиз хъфена. Ана чна, анал эверна гьада маса хуьрерин администрацийрин главайриз, гьабурухъ галаз ихтилатар авуна проблемайрикай, гьабуру тийизвай кӀвалахрикай, гьа вопросарни хкажна, ахпа чун вири фена СтӀал Сулейманан музейдиз, кайидалай кьулухъ ам гьикӀ дуьзарнаватӀа, чаз гьамни къалурна, гьана авай иервал, гьадан гьаят, гьадан кӀвалин къе къалурна, ана ремонтар физмай, ахпа чаз гьадан реставрация авуна, машин къалур хъувуна, къеняйни вири иерзава. Зун Алибишерова Нармина я, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школадай я. Къе иниз атайла, чун Нариман Шамсудиновичан кӀвалахдихъ галаз таниш хьана. КӀвалах, дуьз лагьайтӀа, лап четинди я, чи фикирай ам авайдалай регьятдиз аквазвай. Амма къе акурвал, кӀвалах акьван регьятди тушир. Ада гайи кӀвалахарни абур вири кьилиз акъудзавач, указаниярни главади гузва, дуьзбур гузва, амма абур кьилиз акъудиз лап четин я. КӀвалах ийизва, авур кӀвалахарни лап хъсанзава, къе чаз акурвал, трассаяр къалурна авуна, гьяркьуь авуна рекьер, абур лап хъсанзава. Ва СтӀал Сулейманан музейни туькӀуьрна, ну, почти куьтягьзава, гьавиляй кӀвалах лап хъсанзава.